Dah. Sini beta dapat dosa, ha? Ini saja. Tapi kalau beta satu seri, beta lebih banyak cerita. Supaya beta seng ganggu pergerakan di belakang, to. Nah, kawan. Helm, Iwan. Iya, Iwan. Aduh. Tekan rem, tekan rem. Tekan rem. Su hancur. banyak kesalahan, Hendrik. Ini su habis ka? Eh? Sebelah. Live sebelah su habis. Su habis ka? Lalu kanapa dong ambil minuman tu? Barang ini berapa? Taruh barang berapa? Taruhan ni. Tiga? Iyo, 50.000. Oh, 50.000 tiga? Oh. Ini taruhan berapa? 50. Oh, dapat Lesman ambil itu, minuman. Oke. Tembak, kuat. Ah, begitu. Dia baru. Tembak. Tembak. Ah, begitu. Tembak, dia terus. Tembak. Kalo se seng tembak, kalah. Hei, Andy, tembak. Nanti bola nai, Arul bala. Se seng tembak, kalah. Se seng tembak, kalah. Tembak tarus. Out! Weh, ini kai, tembak, se tembak se kalah. Nanti bola bale, Arul bala. Se blok-blok pelan-pelan tu kalah. Hah? Hendrik, Hendrik. Tembak. Ah, bagitu tembak, baru Arul. Ah, to? Dengar pelatih, dengar pelatih. Apa? Coba! Bola, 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 bola. Apa ini? Tembak kalah. Tembak kalah. Tembak bola naik. Hei, tembak. Bola naik. Dong pake pelatih, dong pake pelatih bagus. Hei, situ, kita boleh bola pelan-pelan. Pokoknya tembak tarus. Begitu, aduh, weh. Saya dia kira out, dia kira out. Begitu dong kalah.